Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báin ókkol, añára onora ze zená maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman asé raikké buliyóre. Yar baade añí yíantu ekkán video clip di 36 second. Borma zubanor. Eçé hotá hoódde íba Borma hotá hoilé yó íba Borma koum noó. Íba óilde Címpiene hoódde Polwa elakar uggúa Címpiener uggúa Cíngor fua. Címpiene hoódde yían age Arkanor bútore accíl, militari hókumote yíanoré PNLA gorí di félaiyé Címpiene hoiyóre. Añí ki lamba no zair. Tóile Címpienere yar age Mog bagi ókkole kobza goríyore Mog bagir hókumot soler Címpiene maze hotá yar age añí kilibot hoiyí, onora yó hoi faro, hóbor to hoiyí. Címpienere Mog bagi ókkole kobza gorí, Mog bagi ókkole tuñí yían eçé ki goijjé de hoi faro né? Bangladecóttu, Nepalottú, Indiattú, ater, yani Bormar ate asé dec asé de, zedún dec asé, eçé zeçé zeçé Mog ókkol asé, family family Mog ókkol loi zaiyóre, ei Cíng ókkolor zagar maze asé, ítara kobza gorí eçé buwa gorai diyé de Mogore, eçé buwa gorai diyé de. Cíng ókkolor zaga zobin hári loiyóre. Hotá buijjó niya? Yián Cíng ókkolottú boddac no óiyore, yar age yó abas tulíl ítara. Te ehón eçé video clip yiánor maze zibá Cíngor fua hotá hoór, íte foila cúrur maze hoódde, Mog bagire hoódde. Tuñí yían nai. Tottú Arkanor zobinor maze larái goríbolla buli zaga nai niki? Larái goríbolla buli Arkanor zobinor maze tottú zaga nai niki? Arkanor zobinor maze beca beci larái goríbar zaga asé tottú. Lekin tuñí yían nai, toré hoóidde, tui añárar Címpiene doinor, yani Címpiene tombaingottú tui neli zagói. Cíngor fua íte hoódde, toré hoóidde, tuñí yían nai, toré hoóidde, tui añárar Címpiene tombaingottú neli zagói. Zodi no nelós de óile, fura Cíng koum tor fisá foribó, toré maribó. Yar agottí tui añárar Címpienottú neli zagói. En hoiyóre, dómki diyóre hoiyé de, e Cíngor fua íba. Yián kiyólla hoiyé de hoi faro na, yar age hoilam. Mog bagiye Címpienere kobza gorí baade atarafot decóttu, Bangladecóttu óite, Indiattú óite, Nepalottú óite, Sri Lankattú óite, zeçé zeçé Mog ókkol asé, family family Mog ókkol loi zaiyóre Cíng ókkolor zaga zobinor uore ítara kobza gorí buwa gorai diyé yián. E Cíng ókkolottú boddac no óiye. Cíng ókkolottú boddac no óiyore hotá iín hoódde yar age yó hoiyé. Mane hotá hoódde no. Ítara hátiyar dóijje de tonzim party asé ítarattú. Age zaiyóre Cínge iínoré maribó, Mog bagi iínoré. En mara maribó, militari loi de, Mog bagi loiyóre lara sele de, yáttu aró dobol maribó Cíng ókkol age zai. Kiyólla ítarattú boddac no óiyer. Ítarar zaga zobin, ítarar hókor uore zai, tor ki hók? Tor hók Arkanor zobinor maze háçe zagói en hoódde. Tóile ebar aiyó nizor Rohingya koumor Arkanor mosola. Zará Mog bagire sáñt diyóre, Mog bagi añáráre hók dibó, Mog bagi siyasot beci buze, Mog bagi Arkanore kobza gorer, en hoiyóre zará Rohingyar murubbi kuwalaiyóre de asé, onora Mog bagir fúañti sáñt diyóre Arkanor zobinor maze asé de Rohingya gire tuáñra genocide gora bor. Tuáñrattú honó hók loibálla no. Tuáñrar target bana Ataullah loi. Iín cúruttu lóti akéri foijjonto, A óite Z foijjonto iín koume buzé. Koumore age buzái diya no fore, koume bekkúne buzé. Ehón A óite Z foijjonto buzé. Tuáñrar target sirif Ataullah loi, tar ARSA loi. Zodi Ataullare tobah de borbad goríbar niyot zodi onorattú no táito, onora Mog bagir loiyóre ekkán agreement goittá, ekkán sacík goittá. Hé, gora foittó tuáñrattú, Mog bagir sáñt dibar agottú onorattú ekkán Mog bagir loiyóre ekkán wada hát hagos gora foittó to. Kiyólla yar age zeduggún goijjé Rohingyare genocide goijjé, Rohingyare hókottú mahrum goijjé, Rohingyare dec sára goijjé, iín hone goijjé de? Moge militari hókumotor hátot loi goráiye de yián. Ebbe fol óido buzé. Lekin tuáñrar demak ot ki gile hoi no fari. Tuáñrattú ahéri októr maze Rohingyare genocide gorí Arkanor zobinottú nelai félai baade asé de Rohingya gine tuáñra genocide gorer. Fara fara tulí de dehón no ni. Endilla Mog ín loiyóre onorattú hondilla suluk gora foittó? Sáñt do en hoibar agottú onorattú ki gora foittó? Tarár loi boiyóre uggúa duniyar super power dec loi, decor muúntu boiyóre onorattú ekkán wada hát gora no foittó Mog ín loi? Hámaha gora foittó. No manile age zaiyóre action loi fara de endilla ekkán dec rakí, muúntu muúntu rakí, UN ore muúntu rakí, héen gorí tuáñrattú ekkán hagos gorí Mog loiyóre hók dibó de yián.